dado percabita. Udul mahita mangina. Adorang sota mulai acarata upasat hapi majo pasaton hatapa tujolo lapar jolo upasat tami tu uluan ni huriata inang padita renti naibaho. Shalom. Oras ma dihita saluhutna. Selamat hari Natal ma dihita. Oleh tema tapasahat tutuhatta ala di bagasan partikianon. Boido kita pajupang di bagasan lasniroka. Ma dinapatupahon ulaot ta ima Natal. Keluarga besar Parhalado HKBP Raja Wali. Ya muna amanami inanami na waholongi hami di bagasan partikianon molotung tapatu pape Natalon naeng manian taula konon dada holan alani rutinitas manang tradisi itongatongani hakristenota sabik. Alay naeng manian marhite-hite Natal tahun lam tapatuduhon ma. Nasaihot do hita di bagasan Kristus. Na marah-maranggi na berkeluarga. Ima keluarga di bagasan Kristusi. Naeng manatalon lam mangihot rohatta di tonga-tonga ni keluarga besar Parhalado HKBP Raja Wali di bagasan hasadaon lau mangulahon ulahon ni tukani. Alani i molotung sederhana pe patu pauta Natalta di bagasan bodarion naeng ma amang inang dada gabe mangorui makna Natali.
nang pe di bagasan kesederhanaan tapatupa ikon ingotot tado. Kristus Tuhan taipe sorang diinganan, dibawa kesederhanaan. Ima dibarani pinahan. Ikon boy kita di tonga-tonga ni huriat tahun gabe contoh bahwa Natal bukan masalah kemewahan. Natal bukan masalah foya-foya, hura-hura. Tapi Natal adalah bagaimana melahirkan Kristus di bagasan moluta siganopari. Margogo mahita, markite-hite semangat Natalon. Menghadirkan songon nanidok ni tema ni Natal ta. Ima menghadirkan hasangapon ni debata. Di tonga-tonga ni pakobasyota. Asa anggiat nian. Marhobas pehita saluhut narap dohot keluarga. Tau hasangapon mai diguarni Tuhan. Nain manyan hasangapon ni debata. Gabe tapatujolo di bagasan nasa pakobasyota. Atau margogo mahita amang inang rap dohot keluarga ta saluhutna. Laho makobasi Tuhani di tonga-tonga ni Uriaon. Tay anggiat manian semangat Natal, mangalekon semangat na baru dihita, laho lampaturekon dohot padiposon nasa pakobasyota di Kuriani Tuhata HKBP Raja Walion secara khusus. Alani semangat mahita amang inang, lau mandohoti Natalon acara demi acara marmulia madebata marhite-hite hata ni Tuhan nata pasahat di tonga-tonga ni Natalta di bagasan Bodarion. Selamat hari Natal madihita saluhutna. Saat kami mamuseng partikia madok hata sian utusan parhalado ama. Kung kami mamang situa te padiangan. Salam. Selamat hari Natal madihita. Toktong dohita madok moliate tua lupa ni debata. Ala dilihat dihita hai pason sa diari sedarion. Bui hita tolhas di 1 bulan 12 on. Bui hita di bagasan hasadan kita di nalau merayakan Natal di tahun 2020. Seanggiak matutu di perayaan Natal di Parhalado di apala di Tikion marbungaran debata di tonga-tonga ni Parngulota sahab matutu tubuh Tuhan Yesus di tonga-tonga ni rohado pikirata marhite Natalta di apala di Tikion sada hita Parhalado keluarga gabe jamita na mangulu di tonga-tonga ni Huriata. Yang giat matutu marhite Natalon gabe parhobas citiruon hita di tonga-tonga ni Huriata di apala di Tikion. Saya sahat ma akan nauli akan adenggan di pakobasyota marhite Natalta di apala di Tikion. Salam horas madihita, selamat hari Natal madihita saluhutna. Budiman. Pasat kami mamuseng partikianon mewakili madok hata sian utusan keluarga di Parhalado pasat kami matu amang Tagalog. Mulai tema ituata, mulai tema dihita sude. Jadi melompat pungu keluarga ni Parhalado, mar Natal, mar arisan, bahkan kaparado mar sermon setiap hari Jumat. Dot akaulon nasin.
Kalau kita pikir apa makna yang terkandung di situ? Maknana ima. Adok hasadaon ni roha. Adok satu prinsip. Sada pakilalaan sa pikiran. Banggo tuahay talaw marari sa tiap bulan. Apa gunanya kita mernatal keluarga Perhelado? Anggo so sarap satu pemikiran sada roha hita sudena do keluarga. Itu sebenarnya maknana. Ada rasa kebersamaan emosional ni roha. Itu maknana. Jangan kadang-kadang roha kacol nabuharo keluarga ni Perhelado nina. Do muse na sari sani madokon. Sari sa Perhelado do keluarga ni madok. Ima tutu songo-songo do pangalaw nina. Ima da ko da sapi kirabe. Jadi alani maknana semua itu di perayaan Natal ini di mana-mana pun adong manyan hasadaan, serasa, sepedanggungan, sepikiran dalam memuji Tuhan. Ima tatiup maknana mulu menurut hemat saya. Jilani tujuannya ron lamu tuguma. Hasadaun ni Perhelado de keluargana. Nga di bayar arisan Perhelado. Di bayar muse song non Natal li Perhelado. Ale tok sarupa. Ke nabuhado Perhelado na nasi. Ay matahe. So binota man nga po, ina muse. Sisa ada arisani, sisa ada namar Natali. Daksa song ni atok, ini maro ko na to. Nang dohot yo mas manasi. Jadi alani se tutuguna ma muse, tutuguna ma hasadaw ni Perhelado do keluargana naparpudi kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi dan damai sejahtera di bumi. Mulai tema di tuata, mulai tema di tasude butima. Ada orang sudah mulai acara ibadah Natal keluarga Perhelado Rapdo Perhelado jumbo mahita martangiang di Bagasar rawat tabi. Amin. Hamu dongan sahuria namarlas ni roha dohita di Bagasat tikyon ala ni balga niya sini roha ni debata di hita adi lehod do tiki nang hanguluan gabe boy hita marpungu huhut mamuji goarna di Natal Perhelado dohot keluarga di Huriau namanagam dohita di tikyon ima haroro ni anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Di baheni totong mahita dungo. Obas jala mangarade. Asa moloro ibana. Gabe parsidohot hita Tuhan uluan na pinaradinay. Atong tahamuliatehom ma dengan basani debata di ngoluta. Jala tapuji ma ibana. Marede mahita siap bukwede nomor 45 ayat cada 2 dia 2 non jongjong mahita saluna. Badu
mar hite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna. Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di purbadia. Na to mo palangit dohot tanon. Amen. Jehovah do pargugokku dohot edekku. Jadi gabe hatuokku ibana. Namun di Jehovah do Tipul situtudo siamun ni Jehovah. Siamun ni Jehovah do sibayan hamonangan. Taktaga mati au. Saya nama ngulu do au. Asa hupajojor aka papahen ni Jehovah. Tunga gobo si tutu di pisang Jehovah au. Alai datong na au. Ukap hamuma dia hu akabahal hati goran. Asa hubongot ya kailaho mamuji Jehovah. Gobo hal Jehovah. Madok mauliate ma ahu diho. Ala naung dia lusi hoau. Jalamat jadi hatu auku. Haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami. Asa ngapon hamuliao do puji-puji ma husopahon rohanami tuarupamu. Ala asi doho tolong iroham. Ai disuruh hodo anakmu nasa sadai. Asa malua naginong gomamu sian dosa nabi. Marlas ni roha do nuaing jala mauliate rohanami. Marningot harorom mangibati hami. Say topo mahami. Bongoti marohanami. Parbadiai jalapati urma saluhutnai. Marhite sodang ni hatam. Asa hubasami paimahon. Ari harorom nasang api. Amin. Marede hita siap buku nomor 40 ayat cada. Roma 7 kaya nakon nami namar liturgi.
Lukas 1 ayat 35. Jawab malaikat itu kepadanya, Roh Kudus akan turun atasmu dan kuasa Allah yang Maha Tinggi akan menaungi engkau, sebab itu yang akan kau lahirkan itu akan disebut kudus anak Allah. Amin. Manatiur jadi kir macet jadi dipaji petibana mahrohana sila hari teh hangalutan apa martukapan manusia jalan si pangurupi. Kejadian 1 ayat 8. Lalu Allah menamai cakrawala itu langit, jadilah petang dan jadilah pagi. Itulah yang kedua. Efesus 4 ayat 5. Satu Tuhan, satu iman, satu baptisan. Lukas 2 ayat 7a. Dan dia melahirkan seorang anak laki-laki, anak yang sulung, membungkusnya dengan damping dan dibungkusnya ke dalam palungan. Lukas 1 ayat 78. Minorohoni pangasini debatata ibinaheni idoro nabin sasian gijangi manopotita. Malah, malah, Allah, malah, alu, Allah, bumi, aman. Matua mana mawas, malem mida hati goran, aisi papusuron donasida. Matua mana asiroha, aisi asian donasida. 1 Tesalonika 5 ayat 18. Mengucap syukurlah dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Allah dalam Kristus Yesus bagi kamu. 1 Tesalonika 15 ayat 17. Tetaplah berdoa. 4 Musa 24 ayat 10 B. Bisar dosa gosada, bitang sian Jakob, jalahe dosada, dukot harajaon sian Israel. Kapatuon nah, maaka luak ni Moab, jala patunduhon nah, handok pinopar ni sisat. Dimula-mula nak, ito pa debata malang ito tanoon. Amen. Tapuji matuhata marede mahita sia bukede nomor 30 ayat sada.
Nunga marsinodang be panodang di bagasan hahulomon. Alani ikodo parrohau muna akka na digijang. Unang beholan na di portibion. Ikot jumolo duluan muna di bata. Kabigima liturgi na badua. Sada Musa Sada ayat 2. Dungi terulang matanoi gabe halongonan jala holom di atas lungi. Dungi mangariak ma todi ni debata di atas ni aka aik. Ayat 3. Dungi makuling madebata nina. Jadi mahona tiur. Jadi tiurma tutu. Dungi makuling musema debata. Jadi mahamu aka panondang dihajak kajangan nilangiti. Bahen parsirangan ni ari sian borngin. Gabe tanda pabuat titik ni padan dohot aka ari dohot aka tau. Sada Musa Sada ayat 15. Jalaga be panondang akai dihajakan dilangiti, asa dipatiur tanoon, dungi menjadi ma songone. 2 Korintus 4 ayat 4. Ai di papitung debata ni pertubion do di pikiran ni akana so porsea. Asa unang nasida di patiur sondang ni barita nauli. Nataringot tu hasangapon ni Kristus. Natardok suman ni debata. 2 Korintus 3 ayat 10. Alai anggohita salhuna aka no sinodrangan ni hasangapon ni Tuhani so hukup bohita pawon nama hita gabe tudos turupana padapoton ragam ni hasangapon berguru tutuhan ni todi. 1 Yohanes ayat 4, 1 ayat 5. Di bagasan hata ido angoluan. Laos angoluan ido panondang ni hajol mau. Namar sidondang do panondangi di bagasan naholom. Alai dang dijakpon naholom. Yohanes Sada ayat sia saat 10. Alai nunga mandokro ujui toportibion. Pinodang nasi tongi, nama nodangi nasa jolma. Di portibion tiado ibana, jalamar hite ibana do majadi portibion, ape dang litada portibion ibana. Yohanes Sada ayat 10 Sada 1:12. Narodo ibana manopot na di ibanahian. Gabedang dijakon akka na di ibanai ibana. Alai manak piga na majakon ibana. Tusido di lehon huaso. Asa gabe anak ni debatana sida. Akka na porsea di gowarna. Yohanes Sada ayat 10 tolu 1-4. Lima aka nasotu busian mudar, manang sian sakap ni daging, manang sian sakap ni bawa, tung sian debatado. Gabe daging mahatai, jalamaringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi widahami mahasangapon ni anak sasada na sian amai. Bok asin ni roha dohot kasih tongan.
Tapuji matuhata marede hita sia bukuede opa plonom ayat sada dohot ayat 2. Mangarade ma liturgi patolu. Mar surak-surak tu Jahoba maho ali sabdok tanoon. Ala naung marsinodang debata jalanunga disordangi ibana sabdok portibion. Asa unang mago nang gosadape alay asa manguludo atong tangyon mahata na marhite liturgi na patulu. Tangihon hamu ali yakalangit jala pinggol ali tanon ay makuling ma Jahoba upa gudang-gudang do aka anak jala upa timbul ape marbalik do nasida sianau itanda jonggi do napuna ibana jala di boto halude panggagatan binahen ni tuanna alayanggo Israel dak tumandau jala dang maroha bangsokku. Yesaya 60 ayat 1-2. Ehe maho marsinondang maho ainoro mam panondang jalaha muliaon ni Jahoba pisar di atasmu ai idama aholo modo makukupi tanaon jalaha goloapon aka bangso alai nabisa ni ma Jahoba di atasmu jala marsinondang hamuliaon na di atasmu. Yesaya 60 ayat 3-4. Jadi dapotonon nyaka bangso parbegu mapadondangmu. Do akaraja nama dapoto sinoda nang bisar dia. Patonggor mata mamereng hamu mahamelngang. Duhut mana sida maronga man dapoton ho. Aka anakmu narosian nadau. Doho aka burung abingamna. Yesaya 60 ayat 5-1. Aidung diidaho na sida marroan siar mapanailim jala hissa jala lubang roham hilalaumu ay turum matuho haroroan hamoraon ni laut dohot hinago ni akka perbegu rotuho tutupon ni akka perduaan ni untuk matanom akka hoda perhulisian Miriam dohot epa daluhut nasida rosian seba mangusung sere dohot daupa jala akka puji-pujian ni Jahoba barita honon ni nasida. Yesaya 61 ayat 1. Songgop do tu hau toti ni Jahoba ale naung mania hati Jahoba au nama maritao nau li tu halak na dangong markuru au pauli-uli halak parwao na pojong maring auton halua tu halak na terpurung
doho tualak na taratib wahadi harurungan. Yesaya 10 ayat 5. Jadi hot masada habangsa marhite-hite asi ni roha. Dalam marhabangsa di atas na di bagasan hasitongan di udung-udung ni si David. Ibanada mandabu uhum dohot na mangalului uhum dohot na manilu hati goran. Rom 10 ayat 12. Nasal pune maborngin, najonok nama Arian, atok tatanggali ma akka ulaun hahulomon, tasulukom ma akka senjata hati uron. Efesus 5 ayat 8 doho sia. Ay naholom dohamu na jolo, alay tiur do nuaing di bagasan Tuhani. Marparange mahamu songon akka anak hati uron. Ay nasa habasaon do hati goran do asitongan ido parbue na tiuri. Amin. Tapuji matuhata maredehita sia bukedo 40 ayat sada las mangaradi ma liturgi paubaton. Ikon debatado manugu-nugu solmei lahomar nida sinondang ni hamulion tabigima liturgi napa opat 5 Musa 24 ayat 10. Dang jadi marutang hosa ama-ama ala aka anak konna. Aka anahipe dang jadi marutang hosa ala ama-ama. Iko ganup ala dosana sadiri mate. 5 Musa 24 ayat 10 Dang jadi papeom uhum tu halak dagang, doho tudak danak na sopot somarama, jala dang jadi buatonmu, ulus ni paropuan nama balu, bahen si koram. Pesalmen 107 ayat 14 doho ayat 15. Ibanaro paruarhon nasida sian haholomon, doho sian linggum ni hamatean, jala dirapui akaratei nasidai. Ikon pujion nasida majahuba, ala asi ni rohana, doho haholongan akka nabinahenai tujolma manusia. Lukas 4 ayat 10 sahat rodi 10 sia. Songgop do tuau to dini Tuhani, aidimia hidoau, mabuan barita nauli tu akan napugos. Disuruh doau mamaritahon tu akan natar hurung asa malua, tu akan namapitung asa marnida, paluahon akan naginosa-gosa, mamaritahon taon para sinirohaon ni Tuhani. Lukasada ayat 10 dohot 70. Dipatidang do dihita taduk haluaon, dibagas ni si David naposonai, inorhon ni pangasi ini dibatata,
ai binahen ni ido ro nabicar sian gijangi manopot hita. Kolose sada ayat 12, mandok maulia tema hamu diamai, naung patauhon hamu manjalo tohap na di bagasan hationi, si teonon ni akana badiai. Kolose bitu sada ayat 10 tolu dohot ayat 14. Ainung di rorohita sian gonggoman halo monani. Jala di pausat hita tu bagasan harajau ni anak haholongan ni rohana. Di bagasan ibana do adong di hita haluau ni. Ima hasaniaka dosa. Panurirang Sakaria sada ayat pitu. Di hari 24 di bulan li, 5 bulan sebat. Badua tauton hena rajahon ni si Darius. Roma hata ni Jehoba panurirang Sakaria. Anak ni si Berekia, tubuh ni si Ido, songonon. Amin. Kita para di mendikta, senbukin di nomor 40 ayat saja, los mangaradima liturgi napalimaho.